Sibheke ibhola lana ke Thuma nje la ke Arrows zama ukushaya kodwa washaya nje ibhola elingayindawo ke lapha mbukeli yina ke lapha ke Maqweni goal kick yawo ke lapha ke bhekamaza lapha ke Dion Fukeng Dion uthola ke uBhodle uthola ke Dion Noto babili uBhodle lapha no Dion Noto basuka la ke Lemonville Golden Arrows Fukeng uthola ke Dion Noto trapha kamnandi ke Dion Noto uthola ke Moreni na ke uZwane uma ngeri pheke phakama ufuna phake umdu Sibeba ngazi ke Dion Noto uthola ke Moreni Dion Noto Dion Noto uthola ke Mbuthu Sibeba ngazi ke Dion Noto ushake phansi Dion Noto Bulibheke nje ibhola linikeze ithuba futhi iqembu abadlala kahle ke uvuma ukuthi hale iqembu idlala Khumbule kusasa ke umdlalo kokhona wodwa le Solomon Mahlangu Stadium TS Galaxy the Polokwane City 32 games kumapakaniya yonke ke imncintiswane kanti lapha ke kuyena ke kungene ke 85 goals irecord enihle ke for goalkeeper ke Dion Noto bamdonsa ke Dion Noto uthi namba ke ball advantage thola ngapha ke undaba but Bogel Kriza lapha yena ke Moreni Dion Noto zama ukushaya Dion Noto bemvimba phela ke Jian Bogena skema ke free kick Dion Noto uthola ngapha ke Police zama ukushaya Police phela phela zokubona lapha ke apha ku 45 yards Dion Noto yaphambili ngejubane ke Dion Noto waphasa kamnandi nala ke Thuma Police Bogel vimba ke lapha ke mbukeli yina ke Mawo phela lapha ke Mfukeng lithola ngapha ke ibhola ke Police Mfukeng yazungeza ke Mfukeng yena ke sekine ngempela lapha yena ke Arrows kule Shez yalteka lapha yena ke Sibiya ufuna ngapha ke Shez bemvimba ke Shez Bemazi phokena ke Mfukeng kwazi ukwenza ke ushintsho ngayi half time njengoba kusela phake imzuzu emibili ukuthi ke siye ekhefini uyaphamba ngejubane ke Dion Noto bemvimba ke Dion Noto Jian under pressure ke Jian Nawova Dion Noto kwelinike goalkeeper ke Sipho Shane Sobes bheke imidlalo elandelayo ke yena maqembu ke umabili shaya cross lapha ke Dion Noto Bogel vimba phina ke Mawovo lapha ke manje ke Umaluleka bemvimba ke Umaluleka bonke le phumela ngaphandle yena ke Siwela uDudi Fepa dlala kabi Shez ukuthi ugoke Sise Joe mwana ke ngapha Joe mwana ke lapha ke yena ke unda Osomanye ngibule basuka lapha
Children against Supersport United. Mure.